Nunatsinni mittarfiit tallilerneqarnissaat qanilliallaqqippoq. Danmarkip mittarfiliassanut aningaasaleeqataanissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Lars Løkke Rasmussenillu inaarutaasumik ullumi atsioqatigissutigaat. Tassa soorunami misigisaq nuanneqaaq. Inuiaqatigiinni alloriarnerujussuaq pisissanngorpoq. Nunatta aningaasaliineq annertunerpaaq massakkut atsiorpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip mittarfiliassanut aningaasaleeqataanissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aamma Lars Løkke Rasmussenip inaarutaasumik ullumi atsioqatigissutigaat. Piginneqatigiinnissamik isumaqatigiissut danskit naalagaaffiata Nuummi Ilulissanilu mittarfinnik tallilerinissamut aningaasaleeqataanissaanik qulakkeerisuuvoq. Isumaqatigiissut Statsministeriami ataatsimiinnermi Danmarkimi nalunaaqutaq malillugu nalunaaqutaq ataatsimut atsioqatigiissutigineqarpoq. Piginneqatigiinnissamik isumaqatigiissutip imarisaata Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut saqqummiutereerneratigut Kim Kielsenip isumaqatigiissut atsiorsinnaanngorpaa. Danskit naalagaaffiata Kalaallit Airports Internationalimi aktianik 700 millioner koruunit nalinginut pisinissaanut piumasaqaatit piginneqatigiinnissamik isumaqatigiissummik aalajangersarneqarput. Aammattaaq ilassutitut 900 millioner koruuninik naalagaaffiup taarsigassarsinissaanut taarsigassarsinermilu qularnaveeqqusiinissaanut qanoq ittunik piumasaqaateqassanersoq isumaqatigiissutigineqarpoq. Lars Løkke Rasmussenip atsioqatigiinneq Kalaallit Nunaannut imminut annertunerusumik napatittussamut nukittulerunernissamullu alloriarnerusoq pingaarutilik oqaatigaa. Naalagaaffeqatigiinnerput nukittuujulluni ineriartorlunilu siumukartussaasoq kissaatigaara. Tamannalu ullumi isumaqatigiissummut atsiornikkut aamma naqissuserpara. Ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata Kalaallit Nunaata illoqarfittut pingaarnersaanut Nuummut Ilulissanullu iluliarpassuaqarfimmut toqqaannartumik timmisartukkut tikittoqarsinnaalissaaq Kalaallit Nunaata nukittorsarneqarnissaanut imminullu napatinnerulernissaanut alloriarneq pingaaruteqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaanut danskit naalagaaffiata aningaasaleeqataanissaa pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat naammagisimaaginnippoq. Isumaqatigiissut ullumi atsiorneqartoq Sermertiaq AG naapertorlugu ilaatigut ima imaqarpoq. Danskit naalagaaffiat Kalaallit Airports Internationalimi siulersuisuni marlunnik ilaasortaatitaqalissaaq, nunarpullu siulersuisuni sisamanik ilaasortaatitaqalissalluni. Danskit naalagaaffiat mittarfiit pingajorarterutaanik piginneqataalissaaq. Naak Danmarki aningaasaliissuteqaraluartoq piginneqataasussanngoraluartorlu nunarput oqartussaassuseqarnerussasoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Uani oqaatigerusupparput piginnittuunermut tunngatillugu assigiinngitsut saqitsaanerit soorunami pisimapput, kisianni aningaasaliigaanni taama atsigisumik soorunami aamma piumasaqaateqartarpoq. Taannalu piumasaqaatit tassani tunngassuteqartut piginnittuunermut tunngasut allallu malittarisassat naapertorlugit ingerlanneqarput. Tassa imaappoq uagut marluk pingajorarterutaa pigivarput, naalagaaffik pingajorarterutaa aamma taamaalillutik siulersuisut inissat allallu inaalineqassapput. Isumaqatigiissut inaarutaasumik atsioqatigiissutigineqartoq nuannaarutissaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Tassa soorunami misigisaq nuanneqaaq. Inuiaqatigiinni alloriarnerujussuaq pisissanngorpoq. Nunatta aningaasaliineq annertunerpaaq massakkut atsiorparput. Ineriartortinnissarput nunatsinni tassa alloriarnerit mittarfiit angallannik attaveqaatigullu alloriarneq annertuut massakkut ingerlatipparput atsiorpoq. Mittarfiliornissanut inaarutaasumik atsioqatigiittoqareermat Kalaallit Airports A/S-ip mittarfissat maanna suliariumanniittussarsiullugit aallartittussanngorpai. Isumaqatigiissutip atsiorneqarneratigut mittarfiliornermik suliniutissaq ukiuni qulingiluani oqallisaareersoq piareernialerpoq. Aatagulu piffissami tassani pisut pingaarnerit suunerit kingumut qivialaariartigit. Mittarfiliassat piffissami kingullermi oqallisaangaatsiartut oqallisigineqarnerat Naalakkersuisut assartuussineq pillugu isumalioqatigiissitamik 2009-mi pilersitsinerannik aallaaveqarpoq. Nunatsinni assartuussinerup attaveqarnerullu iluani siunissami periarfissanik misissuisussamik taamani pilersitsipput. Isumalioqatigiissitami inassuteqaatitut suliarineqartut ukiut marlungajaat qaangiuttullu saqqummiunneqarput. Ilaatigut Kangerlussuarmi Atlantiku qulaallugu timmisartuussinernut mittarfiup Nuummut nuunneqarnissaa inassuteqaatigineqarluni. Inatsisartut 2015-imi ukiaanerani ataatsimiinneranni Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallilerneqarnissaannik kiisalu Qaqortumi, Tasiilami Ittoqqortoormiinilu mittarfiliornissamik kingorna Naalakkersuisut suliniutigissallugit suliakkarneqarput. Ukiup affaa sinnerlugu qaangiutilaaginnartoq ingerlatseqatigiiffik Kalaallit Airports Naalakkersuisunit pilersinneqarpoq ingerlatseqatigiiffik Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfinnik sanaartorluni piginnittuullunilu ingerlatsissaaq. Kalaallit Airports Nuummi Ilulissanilu 2200 meterisut takitigisunik, Qaqortumilu 1500 meterisut takitigisumik sanaartornissamut suliniutit aallartisarnissaannut Naalakkersuisunit Inatsisartullu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaannit akuerineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip danskillu ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip Danmarkip mittarfiliortiternissamut aningaasaleeqataanissaa pillugu qanoq pilersaarnermik nalunaarut atsioqatigiissutigaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortiternernut Danmarkip 700 millionit koruuninik aningaasaliinissaa isumaqatigiissummi neriorsuutigineqarpoq. Aammattaaq katillugit 900 millionit koruuninik akikitsumik taarsigassarsisitsinissaq Danmarkip qulakkeerumavaa. Mittarfiliortiternissamik pilersaarutit Inatsisartuni qaammatit marluk sinnilaaginnarlugit qaangiuttut akuersissutigineqarput. Taamani 18-it akuersipput, qulingiluat itigartitsillutik marlullu taaseqataanngillat. Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani ilaasortat partiiniit assigiinngitsuneersut isumaqatigiissut ullumi atsiorneqartoq pillugu oqaaseqartinniaraluarpagut. Isumaqatigiissulli saqqummiunneqartinnagu oqaaseqarumanngimmat iluatsinngilagut. Qeqertarsuarmi qimmip kalaallit qimmerinngisaatut pasineqartup DNA-vanik misissuineq kinguaattoorfiuvoq. Taama Uumasut Nakorsaaneqarfiat KNR-imut ilisimatitsivoq. Uumasut nakorsaanerata Eigil Stein-Gramsonip oqarnera naapertorlugu qimmip DNA-vanik misissuisut, Qimmeq projektimeersut, misissuinerminni teknikkikkut kukkussuteqarsimapput. Taamaalillunilu misissuineq januaarip naalernerani piareerneqartussatut naatsorsuutigineqaraluartoq, sapaatip akunneri marluk pingasulluunniit qaangiuppata aatsaat naammassineqarsinnaasoq maanna naatsorsuutigineqalerpoq. Qeqertarsuarmi kalaallip qimmerinngisaanik qimmeqartoqarsinnaaneranik pasilliutit Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannut siorna januaarimi anngunneqarput. Qimmerlu assiinnartigut ilumut kalaallit qimmerinnginneraat takuneqarsinnaanngimmat Uumasut Nakorsaaneqarfiannik DNA-vanik misissuinissamut atugassamik siorna aasakkut tigusiffigineqarpoq. Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit Atassullu politikkikkut suleqatiginiarlutik atsioqatigiipput. Tamanna pivoq Inuit Ataqatigiit Siumullu suleqatigiinnerminnik sapaatip akunnera kingulleq kipititsereersullu. Isumaqatigiissutigineqartorlu Inuit Ataqatigiit Siumullu isumaqatigiissutigisimasaanniit allaanerugaanngitsoq Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit gruppianni siulittaasoq Hans Aronsen KNR-imut oqarpoq. Inuit Ataqatigiit Atassutillu kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnerannik Siumut apeqqusiillunilu tunuarnissamik siorasaaruteqarsimanera suleqatigiikkunnaarnermut pissutaasoq Sermitsiaq AG-mi allaaserineqarpoq. Inuit Ataqatigiit attavigiuminaannerat isumaqatigiissutillu malinneqannginnerannut uparuaaneq suleqatigiinnerup taamaatinneqarnerani kinguneqartoq Kommune Qeqertalimmi Siumup gruppiani siulittaasup Christian Brobergip Sermitsiaq AG-mut tunngavilersuutigaa. Kujataani isertitassarsiorneq aallartippat Sumiiffimmi suliffeqarfiit kiffartuussisuunissaat salliutinneqassaaq. Taama Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista B. Isaksen Tanbreez A/S-imut Greenland Minerals A/S-imullu isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissutip imarisaa ajorineqanngikkaluarluni sulisinnaasut naammattut pigineqanngimmata isumaqatigiissutip piviusunngorsinnaanera qularutigineqarpoq. Greenland Minerals. Qaqortumi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffiani siulittaasup isumaqatigiissut atuarluaqqissaarpaa. Siullermik una nunaqavissut salliutinneqarnissaannut tunngatillugu isumaqatigiissut namminermini taanna isumaqarpunga ajunngitsoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissutip imaa aamma ajoriffissaqartinngilaat. Imaanngitsoq aatsitassarsiornissaq tapersersoratsigit Kuannersuarni. Kisianni siunertai aallartitseqariataassagaluarpat siunertai kommunimut iluaqutiginissaa siunertaralugu imarisai soorunami imminermini ajunngillat. Isumaqatigiissutissallu suliarineqarnerani kommunimi illuatungiliuttut peqataatinneqannginnertik ajuusaarutigaat. Uku pisut kisimiiginnamik taamatut pisartut atsioqateqarsimagaangat tusagassiuutitigut aatsaat tusartaratsigit. Kommune Kujallermi Kommune Kujallermili suliffissaaleqisoqaraluartoq suliffeqarfiit ilaat sulisussaaleqisarmata isumaqatigiissutip piviusunngorsinnaanera sulisartut peqatigiiffiani siulittaasup qularnartoqartippaa. Maannakkut ilisimavarput maani illoqarfitsinni Kommune Kujallermi, kommunip iluani suliffeqarfiit sulisussaaleqipput, sulisussameerput, taamaammat taamatut isumaqatigiisseeraanni aamma qinikkatut suliassaqangaatigassapput isumaqatigiissiortut. Qaqortumi sulisitsisut peqatigiiffiani ilaasortat ilaat aamma taamak isumaqarput. Kujataamiut tamangajammik aatsitassarsiorfimmut sullissilissappata ajutoornermik kinguneqarsinnaavoq. Kikkummi suliffeqarfinni pioreersuni ineriartortitseqqissagamik. Massakkummi sulisut ilinniarluarsimasut amigaatigineqaqaat Qaqortumi sulisitsisut peqatigiiffiani ilaasortat ilaat Per Holm allakkatigut taamak qisuariaateqarpoq. Kujataanilu aatsitassarsiorfiit arlaat qaqugu aallartissanersoq ilimagineraat qisuariaateqartut aperineqaramik akisussaaleqipput. Eqqoriaasinnaanngilagut kisianni soorunami neriuppugut Kuannersuarmi aallartitseqanngisaannassasoq. Suliffissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu soorunami pilerinaraluaqaaq imaaliallaannaq aallartitseqarsinnaasugut kisianni inatsisit allallu mingutsitsinissamut taavalu innuttaasut illersorneqarnissaannut tunngasut taakkua qulakkeerluarneqarsimatinnagit aallartitsinissaq aqaguagu pinissaa ilimaginngilaq. Isumaqatigiissusiortoqarpoq. Kujataani aatsitassarsiorneq aallartippat sapinngisamik Kujataani suliffeqarfiit aatsitassarsiorfimmut kiffartuussisuunissaanik anguniagaqarnissaq pillugu sapaatip imaluunniit qaammatip ataatsip matuma siorna Tanbreez A/S ippassaanilu aamma Greenland Minerals A/S Kommune Kujallermiit isumaqatigiissuteqarfigineqarlutik atsioqatigineqarput. Nungusaataanngitsumik raajarniarneq. Tamanna raajarniat KNAPK allallu raajat pillugit susassaqartut Nuummi sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiinneranni eqqartorneqartut ilagaat. Qalersuillu qullernik qalipaatilinnik atuisut siunissami atugaalernissaat aqqutissatsialattut ilaatigut eqqartorneqartut ilagaat. Saarlisaartorsuit immap naqqanut tullutik kalinneqaraangamik immap naqqanik aserorterilersarput assallatsiterilersarlutillu. Tamannali qullernik qalipaatilinnik ima ittunik atuinikkut pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Qulliimmi qalipaatillit laserit atorlugit raajat immap naqqaniit qummukartinneqarsinnaapput, soorluttaaq saarlisaartorsuit taamak iliortartut. Aajukulu aalisariutinik ineriartortitillutik suliaqartartut Islandimiut suliffeqarfiutaat Optitog misileraaleruttortut. Qulliit qalipaatillit atortoralugit raajanik kilisalernikkut immap naqqa aserorternagu aamma mingutsitsineq millisarneqarsinnaavoq. Tassami qullernik qalipaatilinnik atuinermi saarlisaartorsuit kalinneranit orsussami atuineq affaannanngorsinnaammat. Taamaattumillu nunatsinni raajarniarnermi periarfissatsialattut KNAPK-p siulittaasuaniit nalilerneqarpoq. Seminariami oqaatigineqarpoq peqataasut ilaanninngaanniit nammineq soqutigisorujorujussuullugu taamatut misileraanissaa. Taanna nuannersorujussuuvoq aamma takusinnaasumut malillugit pisarisuukkat allallu annikinnerarsuutinneqarsinnaammat. Tassa aalisariaaseq oqartariaqarunarpoq moderniulluinnartoq, matumani saqqummiunneqarpoq, taakku Marloortakkatsinni oqartariaqarunarpoq tupinnalaartoq, kisianni tassa misilittarneqalaareerpoq, ja, misilittaaneq annikippoq. Nunarpullu immaqa misilittaavissamik piukkunnarnerpaani ilaavoq, raajarniaqarfiit annersaattut inissisimanani pissutigalugu. KNAPK-p isumasioqatigiissitsinerani raajarniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni ilaasortat raajarniarnermi susassaqartut qinikkat pisortaqarfinnilu ilaasortat kiisalu ilisimatuut Københavnip Universitetianinngaanneersut Norgemilu imaali ilisimatusarnermit instituttimeersut aamma peqataapput. Biililiorfiit Renault, Nissanip Mitsubishi Motorsillu qullersarisimasaat Carlos Ghosn Japanimi Tokyomi siorna novembarimilu tigummigalagaalersoq iperagaavoq. Carlos Ghosn Japanimiut aningaasaanik 1 milliarder yeninik, tassa 59 million koruunit missaanik akiliilluni iperagaasoq Tokyomi eqqartuussivimmiit uppernarsarneqarpoq. Biililiorfinnut qullersaasimasoq akileraarutitigut peqquserlussimasutut pasineqarluni siorna tigusarineqarpoq, unnerluussutigineqartunullu tamanut pinngitsuunerarluni. Ghosn iperagaagaluarluni Japanimiiginnarnissaa piumasarineqarpoq. Angerlarsimaffianiinneranilu silataaniit nakkutigineqassasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarluni. Nappaammik HIV-mik tunillatsissimasoq Timothy Ryan Brown 2007-imi ajorunnaarsinneqarmalli oqaluttuarisaanermi HIV-rtumik aappassaanik ajorunnaarsitsisoqarpoq. HIV-mik nappaatilik Londonimi najugaqartoq kræfteqarnini peqqutigalugu patilersinnermi stamcellinillu nakorsarneqarnermi kingorna nappaateqarunnaartutut nalunaarutigineqarpoq. Ajorunnaarsinneqartut taakkua marluk patilersillutillu stamcellinik nakorsarneqarnermi kingorna ajorunnaarsinneqarsimammata ilisimatusartut paasisimasaqarnerulerput. Pineqartummi kræfteqarnertik peqqutigalugu katsorsarneqarneranni patilersinnerannilu HIV-mik nappaataat ilanngullugu ajorunnaarsinneqarpoq. Tuluit Nunaanni Prince Charlesip prinsitut pisortatigoortumit ivertinneqarneraniit ukiut 50-inngornerat ippassaq nalliussineqarpoq. Tamatumunnga atatillugu dronning Elizabeth ilasseqatigiissitsivoq. Tamaani peqataapput tuluit ministeriunerat kunngikkormiullu allat. Prince Charles illussaarsuarmi Caernarfon Castlemi ukiut 50-it matuma siorna prinsitut ivertinneqarpoq. Ilulissat Kangiani illorsuassaq siorna sanaartorlugu aallartinneqartussaagaluartoq qaammatini tulliuttuni sanaartorlugu aallartinneqartussanngorpoq. Maani una illorsuaq Ilulissat Kangerluat pillugu ilisimasanik siammarteriviusussaq 2021-mi piareerluni inissittussanngorpoq. Nu er vi i gang med at lave nogle af de produktioner, som skal laves i Danmark. Maanna atortussat Danmarkimi suliarineqartussat, sanaartorfissamullu nassiunneqartussat suliarileruttorpagut. Savimminernik igalaassamillu suliaapput, taakku ilaat Danmarkimi suliarineqarput, tasamungalu nassiunneqassallutik. Maannamullu uku sanasut illorsuup sillimmatitut kallerup inniliorfissaa suliaralugu inaarsarpaat. Illorsuarmi Ilulissat Kangerluata alutornartup oqaluttuarisaaneranut, allanngoriartorneranut, pingaaruteqassusianullu paasititsiniaavittut atorneqartussaq siorna sananeqarluni aallartittussaagaluarpoq. Kisianni illorsuaq illulioriaaseqarnermi pisariusutut unammillernartumillu iluseqarpoq. Så hele stålkonstruktionen, som er Uanimi illorsuassap sukassarsuit tamarmik assigiinngitsuupput. Taakku tamarmik immikkut angissuseqarlutillu iluseqarput. Taamaattumik illorsuup sananissaanut arlalippassuarnik naatsorsuusiornikuuvugut. Piffissaqarfiginerunissaat pisariaqartinnikuuarput. Taamaammallu aamma sanaartugassap aallartinnissaa ukiumik ataatsimik kinguaattoorfiuvoq. Maannalu tassa sanaartornerup aallartisarneqarnissaa ungasingunnaarpoq. Og så lige så snart, at vejret tillader det, og der ikke er for meget sne og sådan noget, så begynder vi at Sila sulifissanngoriarpat aputeqarpallaarunnaarlunilu. Taava qaarsoq annikitsoq Ilulissat Kangiata illorsuassaata toqqavissaata ilaaniittoq qaartiterlugu aallartissavarput. Tassani qattorngit annikitsut qaartiterneqartussaagamik. Taamaalereerutta sukarsuassat ikkuffissaannik qillerissaagut. Taakkualu sila suliffigineqarsinnaaleriarpat siulliullugit suliaralugit aallartissavagut. Kangiani illorsuassaq illussanik titartaasartumit Dorthe Mandrupimit titartagaasoq ukiumut inunnik 25.000 missaannik isertoqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Hvis alt går efter planen, og vi ikke Pilersaarutit malillugit suut tamarmik ingerlappata, Issittullu silaanik aamma kinguarsarneqanngeriarutta, taamatullu aamma atortussanik nassiussinerit kinguaattoorfiunngeriarpata taava illorsuassap 2021-mi juunip naalernerani piareersinnaanissaa naatsorsuutigaarput. Ilulissat Kangiata illorsuassaa Realdania By og Byggimiit 83 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqartoq Namminersorlutik Oqartussaniit aamma Avannaata Kommunianiit katillugit 23 millioner koruuninik tapeeqataaffigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaasitsissutigissavara Oqalliffik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut takutinneqassammat. Tassanilu imigassartoriaaserput pillugu akunnerup affaanik sivisussuseqartumik oqallisissallutik. Uagut TV-kkut nutaarsiassiinerput naanialissavarput, unnussiorluarisi.